Bandera di nos tera asina respetá, ku ta bula ku libertat riba nos suela, ku ta brinda nos mirada tur pas i trankilidat, yenando nos ser ku satisfakshon. Bo tera son di alegria di nos inspirashon. Parti di nos bida i eksistensia. Bandera di nos patria asina speshal. Mi kier expresa como Minister di Enseñansa y Deporte den nomber di Gobierno, pero sigur como Secretario General di Movimiento Electoral di Pueblo tambe, cu nos ta conbibi e momentonan doloroso aki pa familiares pa cu e perdida di Harry. Como cinco dia pasa, E noticia drenta cual a conmove henter Aruba. Y pakico? Paso Harry ta un hende di tur hende. Di curason den nomber di gobierno nos kier gradici Harry pa tur e labornan cu el a eherce pa Aruba den su totalidad. Gradici su famia y nos ta conbibi cu bosnan n'e momento aki, pero sinti boso orguyoso di tawata tin un tata, un casá, un abuelo, un ruman, hopi respetá na Aruba, hopi stimá na Aruba den tur e organisacionnan cu el a traha y ta pa razon ay nos ta aki awe tambe den masa grandi pa por dispidi di nos bon amigo Harry Croes. Y pa termina, Manera tur artista ariba un tarima y e tarima aki Harry a perform hopi biaha aki riba den su festivalnan di dande. Y e elogio y e aprecio di un artista ta e aplauso cu e publico ta honr'é ora cu e ta riba un tarima. Laga nos honra Harry cu su ultimo aplauso como un artista ca significa hopi pa Aruba. Danki pa tur cos y un aplauso grandi pa nos amigo Harry. Danki Harry. Nos a bin aki awe pa duna honor na un gran baluarte di Aruba. Y mescos cu colega Andy a bisa, Djamars mainta, henter Aruba a wordo sacudi na e momento cu e noticia tristo a drenta cu nos gran baluarte, esta Harry Croes a fayece, despues cu un tempo caba e tabata lucha cu su malesa. Ora nos ta papia di Harry Croes, nos ta papia di un gran Arubiano, un yu di tera ehemplar cu a laga bunita legado y recuerdonan atras di tur loke el a haci pa nos comunidad. Harry ta un persona hopi conoci y hopi stima pa e comunidad di Aruba. Y sin duda e trayectoria di Harry Croes durante su estadia den e mundo aki tabata impresionante. Den nomber di Gobierno di Aruba mi ke gradici Harry pa su fieldad y pa tur locual ke el a haci pa nos partido, pa nos pais y mi ta spera cu Papa Dios lo tin un bunita lugar p'e den su reino hunto cu tur esnan ca bay su dilanti. E ta laga nos si cu un bashi, ta laga nos cu un dolor den nos curason. Na señora Ligia, n'e yunan, nietonan, rumannan, subrinonan, tur famia y amigo di Harry, ricibi den nomber di Gobierno di Aruba nos mas sincero palabra di condolencia. Cu Dios lo sa di duna boso forsa cu e perdida grandi aki y cu Harry sosega na paz den Reino di Señor. Masha danki pa bo atencion. Expresá mi palabra di kondolensia na Ligia, Jessy, Jairon, Giancarlo, Irla, nan tur. Kada integrante ta orguyoso di loke Harry a hasi pa nos. Awe nos ta forma e grupo di dande di mas grandi. Ku Harry por a bira. Mi emocionnan ta halto, pasobra Harry ta mi amigo. Danki. Un danki grandi na tur mi coleganan musico cu a responde na nos yamada. Kelly grande pa Harry. Ota de boaya no bo durmishona. Ota de no sabi pa saludabo. Ota de que saludi aya nobo. Ota de Harry no sa cantabo. Ota de Maisha dangi pa bo aprecio. Ota de Maisha dangi.